Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqpaw laqkhaq caer-awq. Arlawq heugar jawr-eu deuq-anr maqaer ba, irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr maqaer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma de. Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur. Haeq iqnan tiqkawv lof-aer Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-euq garkawv dzawgeuf kar-eu arlawq. Taq-aer dawq nar ยาโคบ แต่งงานและมีลูก laer heugar jawr-eu aqsurghaq cawq baw mawf-awr zaq jawrle mawf-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher. Aqlaf bafdir-eu yawqghaq navluf khoertav guiqlanq keuvluf-ur. Aqlaf maqbaf-eu deuq shafdawr-eu jeq nga. Tiqjeq maqngeur heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae de. Zaqyo aqli nar miqzaq sheuq-awr zaqmiq aqbur nar khaqdzerzaq baw-eu heu-aq shafdawr jeq maqngeur. Aerkhawf aryamq jav arlawq. Teumirnae Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-euq laer aer sher. Heu garkawv tafler-awr nae dzawsawr ma de. Arlawq haigar jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu tiq nyiq smr, ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De khoerjeq cawqpov garkawv-anr tafler-awr nae yawqha nuinoeq nuikhanr maqngeur-eu, aqcawq mr-eu lof-aer aqcawq janr-eu lof-aer maqngeur, aqcawq daef-eu lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer janr-eu tsaq mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq dawq-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawgeuf ma arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq taef-aer maqngeur-eu, dawqpae taqduq nuijeq jir jav nga. Yawjeq majeq puq haw mawr haw-euq, Yaqkov puq haw mawr haw-euq lof-aer nar, aqyawf-euq aqda mawf Aqbyaqhaq maqnyir sheuq-awr, or gardzaq garkawv dovlar. Aerkhawf parle ngae tiqjawr, aqyawf aqda mawf nae puq haw mawr haw gar maqtaq ni, aqyawf jir puq haw mawr haw-awr nae gardzaq garkawv ghawqmya jeq yamawr-aq, dzaw-awr sawr-eu arlawq, dzaw-awr sawr-eu arlawq khoerjeq, khoeryamq khoerlaw lafkhoer-aq, maqhuiq maqnyir sheuqnya taef-a. Yawjeq majeq Irsaqlam deuq nar lawr, miqzaq oeq ghaq baw nya taef-a. Maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv laer baw nya taef-a. Maeq nga. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqtov maeq mae laq? Ma, arlawq, nar hae, zanrtaq khoftaq khawf jav nga. Irtsav-euq zir-anr de, Aqbyaqhaq Irtsav Yaqkov-euq zir-anr-aq, hae zanr jav-eu miqzaq uqshoe aer-eu laer, miqzaq oeq ghaq jir jeq-a laer, maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv-eu sheuqnya taef-a laer aerkhawf ni, Aqbyaqhaq sheuq-eu laer laejae garkawv javlar. Aerkhawf Irtsav maqsheuq-a. Teumirnae guiqlanq huiq-eu daefzir, Irtsav-euq daefzir yadzawq maqdui ma arlawq. Nar hae, Yaqkov Aqbyaqhaq-anr haw-awr nae, or miqzaq ghawqmya ghaq jawr-eu garkawv jav nga laer maqdzawgeuf ni, aqyawf aqda shawrjaev ni miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-awr nae daef-eu gar maqhaw geuf ni, aqyawf arsaq saqlar ngae-aq, maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv par sheuq-awr nae, gardzaq garkawv jav gar nae-aq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeq nga laer yamr caw-a arlawq. Ngaq maeqnan aer caw de, puq haw mawr haw-eu navmaqtser, dzaw-awr sawr-eu navmaqtser, zanrtaq khoftaq-anr navmaqtser, yaerdawq-anr dawqpaeq yataq-eu mae. Aqdui-euq kuirtof yaerdawq-anr yagaq tsaq-eu mae. Yacan tsaq-eu mae. De teumirnae, haeq laer noeqtaq-awq. Daefzir-euq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu smr jeq jav. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqjeq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu, Miqyaer-anr siqnya huiqdzaeq dzaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, yawzaq ngae-aq sanqbof dzaw-awr huiqlar nar gar mr dzaq khawf dawr-eu, de teu khawf zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae sanqbof dzaw yamq-anr sanqbof yawmuiq-aer dzaw-awr gar mr yamq keuvlar gar mrluf nar gar yawmuiq paq-aer mr-awq. Khoernar, huiqdzaeq dzaeq-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga, cawq povmawr-eu de. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr nuima tsaq-eu, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae biza mawf-eu kharcuiv heu smr jeq, nuijeq khawf biza mawf taef-a. Lo khawf bijav mawf, mirtsaq khawf bijav mawf, nymr khawf bitsov mawf taef-a. Aerlaw hawrkhawf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr siqnya-awr, yawzaq ngae sanqbof dzaw yamq-anr sanqbof dzaw, gar mr yaq keuvlar nar gar mr-eu yawmuiq paq-aer sarjax zif-awr, hawr nae cawq povmawr heu. Teumirnae cawq povmawr heu-aq shafdawr-eu jeq maqngeur-a laer sher. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf tsaq-eu ghaq-anr hawr-eu tsaq-eu aryamq-anr yadawq-a. Aqmeq. De teumirnae yaerbof-anr dawqpae taqni yaerbof yasiq nya arlawq. Hae dzeurlaf-eu jawr-anr aqduimaf Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-euq arlawq, ยาโคบพบพระเจ้า ชีวิตเปลี่ยน arlawq, garkawv yadzaw ma arlawq. Dzeurlaf ngae-aq aqjeq-a, aqyawf jaqmyawf-anr maershuir-anr arlawq, aqyawf nuinoeq nuikhanr yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae daef-awr nae nar, or jeqbir za mae laer dur-aq, nyiq myav nyiq bymr za mae laer dur-aq, tiqbymr taef-aer khawf maqza ni irkanr ni yacaev dovlaf-awr nae, garpaer-anr Beqdeqlar laer kur gar aqyawf yuf ngae, dawqdzm, dzmma dzmgor arlawq, mirtsaq-anr nae mq-anr keuvni tsovtawf taq-awr, mqtav ghaqkhaer ghofdav ler luf oeka luf gar maqmawr nae, aqyawf-euq daefzir parlar-euq mae. Aqyawf daefzir parlar-eu aer-eu-aq, nuinoeq nuima daefjeq daefkawv navmaqtser-aq aqjeq-a, aqyawf-euq nuima saflar parlar-euq mae. Aqmeq. Aqgeu gar nae mawrlar la laer aernar, aqyawf tsawqtur-euq naeq-aer, aqyawf ghawqmawr nae yuf-eu khaqlo khoersiq katur-awr nae, arlawq tsirshaev dav-awr nae khoer aqjeq laer aermawf-a, Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer aermawf-eu mae. Khoer-aq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu nar, aqyawf gar mr dzaq khawf dawr-eu tiq ghaq pyeuf-awr nae tserbymr tiqbymr, mr zaq-euq tserbymr tiqbymr-aq Miqyaer-anr bifkhof ma laer aer-eu mae. Dzeurlaf ngae aqcawq-eu logeuf laer maqngeur-a, aqcawq-anr bif-eu laer maqsiq nya. Miqyaer-anr uqduq maqtanq-a. Nar khoernar aqjeq-a laer, aqyawf Miqyaer-anr taef-aer jan-awr, Miqyaer-anr aqyawf-euq Miqyaer bipyeuf ma laer aqyawf sarjax dzaq-euq mae. Teumirnae khoergar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, ardanqbae jeq aqjeq-a laer, laeq-ir-euq khawf khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-eu yawmuiq mae. เราควรแก้ไขสิ่งผิดเท่าที่จะทำได้ Arlawq paeqza maza yawqghaq navluf yawlaeq yawca anr mae. Arlawq oeq ghaq jawrgar kharcuiv smr ghaq lavtsaq mae. Aqyawf-euq aqda Irtsav, aqyawf-euq aqma Leqberkav hawr-eu aqyawf ghaq jawr nae guiqlanq sharnaeq-awr nae bidov lar-euq mae. Arlawq khoer-aq khar ghaenya-eu lof-aer lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-euq mae. Aerkhawf ni ardov ghaq maqjawr-a. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a, yawlaeq jeq-aq yawtsaq mae laer noeq-awr mr-euq khawf yawlaeq mae. ถ้าเป็นสิ่งที่ผิด แม้ทำด้วยความจริงใจก็ผิด Arlawq aqyawf-euq ardov Ersawr aqma aqda Kaqnaq ma-anr maqbi sheuq mawf nga laer noeq-awr nae, Aqbyaqhaq-euq Ershaqmaeqlar-euq zaqmiq-anr sheuq-ir-aq, Miqyaer khoerjeuq heujeuq-anr taqdanq dzaq-ir taqsheuq laer navmaqtser-aq, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr taqsheuq taqyur taqdanq dzaq-ir laer aer-eu mae. Teumirnae, Kalizaq ma laer paraer-eu law hawr-eu khawf daefzir maqmuiq nar khoer yawlaeq pyeuf nya de. Teumirnae, Ersawr miqzaq nyiq ghaq jawr-aq Kaqnaq ma sheuq taq, maqhuiq maqnyir jawr, nar maqtiv par sheuq-ir-awr nae, arlawq aqyawf-euq daefzir-aq, Irsaqleqlav-anr peuq-awr muir-eu arjeq-anr ca pyeuflar mae. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr hawmawr ngae daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อได้เห็นนิมิตของพระเจ้า Iqnan keuvni Miqyaer panmaeq luf mae de. Hae iqnan ngaq-anr ghoe-awr nae Miqyaer aqyawf yawf bi panmaeq naeqlar-euq mae, nawq-anr panmaeq luf mae. Miqyaer-euq dawq nawq-anr panmaeq naeqluf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer panmaeq luf gar nawr hawmawr ma laq? Nawr hawmawr nya nar, nawq-eu daefzir parlar mae de. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bif-eu sarjax-anr jan ngae, daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq mae, ngar nawq nae jawr hawpir naeq-awr guiqlanq bikeuv-awr heugar sheuqkhof laf ma laer. Hae, Miqyaer-euq dawq de, aqdui Miqyaer-euq zaq-anr shiftanr ngaq yar jeq laer aer sher. Shiftanr ngaq yar jeq sarjax dzaqtaq. Yawjeq majeq, Miqyaer-anr jeqhu pov nar, nuijeq bifnaeq laf ma. Aqyawf jawrgar lar nar, ghaqnaq biza ma. Yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya ma laer, shiftanr ngaq yar jeq nawr Miqyaer-euq sarjax-anr jan nar, nawq-eu daefzir parlar-eu mae, muiqlar-eu mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-awr uqduq tanq ngae, daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยความเชื่อ De teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq ngae, nawq-euq aqlaf bafdir-eu teu-aq, nawq-euq aqlaf pan-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawq-euq aqlaf pan-eu teu-aq, nawq-euq nuima pan-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq nuima pan ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-euq nuima-anr toeqciv-awr nae nawq-eu daefzir bi parlar nya mae. Aqmeq. Teu-aq, dzeurlaf ngaejawr Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-euq garkawv. Aerkhawf heujawr-aq, aqduimaf aqjeq garkawv dzawle laer, Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-euq, ยาโคบแต่งงานและมีลูก heu garkawv dzawle arlawq. De, heugar uqshoe aer ma, daefzir-euq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu smr jeq aqjeq jeq-a laer, Miqyaer-anr siqnya-eu huiqdzaeq dzaeq mae. Arlawq, heuzir taef-aer maqngeur, aqkar karzir keuvni muiq-eu jeq pyeuf-a. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, sanqbof dzaw-eu hawr-eu gar mr-eu. Teumirnae nawr sanqbof dzawluf-eu heu-aq, zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf-awr, sanqbof dzaw jir nar, gar mr mrdzaq khawf dawr-eu teu-aq, zawr huiq-eu jeq pyeuf mae de. Aqgeu jeq ya mrdzaq ya khawf dawr lawr khawf taqshaf dawr, yawmuiq yawshawr, mirkhanq-eu zanr tsaq-eu garma-anr nae mrdzaq khawf dawr nar, mrdzaq khawf dawr gar taqshaf dawr aer sher. Aqjeq laer? Laejae-awr nae mrdzaq khawf dawr aer sher. Nar sanqbof dzaw zaqdeuq khawf sanqbof laejae-aer nae dzaw, dzaw pyaev dzaw laer le-awq. Huiqdzaeq dzaeq-eu smr jeq-anr nae smr jeq tiqjeq-aq, cawq povmawr-eu teu. De, cawq povmawr-eu teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Daefzir-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar, miqzaq sheuq-eu gar tafler-awr nae Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 22 aertaq, miqzaq povmawr-euq tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr-awr, Ya've Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Tiqpov siq, miqzaq povmawr-euq tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr-awr, Ya've Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Aqmeq. De, miqzaq povmawr-awr cawq bawlar-eu tsawrhaq teumirnae, dawrnaq-aer ya aer nar khawf ngeur mae. Yadanq dzaq-ir khaqdzerzaq jawr-eu deuq khawfni guiqlanq huiq-awr Miqyaer ghoer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar zaq jawrle-eu teu lawr nae, Jaceuq deuvma 127 deuvzaq 3 tiqkawv lof-aer tiqjeq smr, hawsher, zaqdeuq-aq, Ya've Miqyaer nae bif-eu jeqbir pyeuf-awr, zaq-euq jawrzar-euq arsiq-aq, mrpoeq lafsawq mae. Teumirnae, miqzaq sheuq-eu teu khawf Miqyaer-euq ghoer mr-eu jeq za-awr, zaq jawrle-eu teu khawf Miqyaer-euq lafsawq, Miqyaer-euq jeqbir pyeuf-eu mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq de. Yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq baqdanae taef-aer za-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq baqdanae lawr hawr nga. Aqmeq. De teumirnae, hae aqdui-euq daefzir daefpoeq nyani arlawq, Miqyaer aqyawf-anr bisiq nya-awr, aqdui sanqbof dzaw nar sanqbof dzaw-awr, dzaw ghaq nar yaerbof dzaw nar dzaw ghaq-awr, gar mr dzaq khawf dar-eu Miqyaer gar mr-eu hawr-eu cawqpov heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae de. Cawqpov-eu teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermirnae nymq-mr nae dov-ir-awr nae pov-ir-eu laer laq? Taqtaeq teu navnav arlawq. Aerkhawf tiqdzerdzaq aernar, ngar aqbur aqli pyeuf-eu, aqbur maqhaw nanr nya taq-aer, aqli aqbur jir Aqli deuq byaenya laer taq aer. Heulof jawr aer-eu deuq siqlar ngae aqghoer mrlaeq taq-eu jawr-eu mawrle de nga de. Teunav nav-aer maqya yanr, teunav nav-aer maqya shafdawr-a. Aerkhawf teunav nav-aer taq taeq. Aqmeq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq ardanq bae-eu jeq-eu ir ma haeq. Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-euq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-a aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq maqyaef maqyaef-aer keuvle-eu jeq maqjav. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญสำหรับคนของพระเจ้า Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq-aq, maqyaef maqyaef-aer keuvle teule, maqyaef maqyaef-aer yamawr-eu jeq laer maqjav. Miqyaer aqyawf kuirtof ciqtsaq taq-awr, nawr aer-eu ngar heu paw canle laer ngaq nae tser-euq ma mar-iq. Aerkhawf nawq nae aqgeu paw canle laer tser-eu law hawrkhawf, nawq-euq kuirtof-anr ciqtsaq-eu ghaq Miqyaer mae. De teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq maqyaef maqyaef-aer keuvle jeq maqjav arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 9 aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, nawq-euq kuirtof ciq-eu teu Miqyaer ciqghae-eu paw, Miqyaer ciqtsaq-eu paw cantsaq-awq. Aqmeq. De, Miqyaer-euq zaq-anr-aq jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr pawle-awq laer ciqnaeq lafluf mae, ciqtsaq naeqlaf luf-eu mae. Nawr Miqyaer ciqtsaq-eu lof-aer can ma laq arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, aqdui sarjax maqzif-eu khawf, aqyawf-aq sarjax zif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a. Yaqkov-euq daefzir-anr mawr ngae arlawq. Yaqkov aqyawf bawqtov aqjox jav laq? Ardov-eu huqbaw zaqyo aryaq zeurgeuf-awr, shuirgeuf-awr, lurgeuf-awr, aqyawf da nae dawq ngaeqghae-awr, nymrkhanq-eu jeqbir zale laer noeq-aer nae janr-aq, khoer maqtsaq ler-aq. Miqyaer khoerlof maqgeuf mawf-a, jaqmyawf maershuir khoerlof-aer maqgeuf mawf-a. Khoermirnae, aqyawf zale laer noeq-eu khoer-aq smq-awr, aqyawf irkanr nae ya caevdov laf-eu, caevdov laf-eu khoer yashir mir-a, yashaq mir-a laer noeq-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf-anr tsertaq-euq mirnae, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq-awr nae, aqyawf sarjax maqzif-eu khawf, aqyawf maqmuiq-eu khawf, Miqyaer nae tsertaq-euq mirnae, aqyawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer guiqlanq za mae. Yaqkov lawqshuir laer kur-eu ghaq arsaq saqlar ngae-aq, Irsaqleqlav laer kurpar-aq arlawq, Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu ghaq laer. Hae nymrpov-aq, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 29 deuvzaq 1-anr nae gui ma tiq nyiq smr. Khoernar, Yaqkov maershuir maeqhu paw parle ghae-awr, nanrma dovkhaeq paw-eu tsawrhaq-euq mirkhanq-anr lekeuv-euq mae. Khoernar, Yaqkov hawghae ngae, daega-anr landuq tiqduq jav-awr, landuq-euq gardzer paw yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf smr maf yufluf-eu gar yamawr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq landuq khoerduq-anr nae yawrmaf deuq-anr ircuf bidawr-eu mae. Landuq maeqkhaeq-anr khaqlo ma ngawqtsoeq taq-euq mae. Yawr yawrmaf dawqtawvluf khoergar uiqlar ngae, yawr bo-eu tsawrhaq deuq khaqlo khoersiq landuq maeqkhaeq-anr nae ngawqka-awr, yawr-anr ircuf bidawr-eu mae. Dawr ghaq-euq nar, khaqlo khoersiq landuq-euq maeqkhaeq-anr par ngawq tsoeq khof-eu mae. Khoerngae, Yaqkov aqyawfmaf-anr narhaq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqgeu gar nae oe-euq le. Aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf Haqlav meuq-anr nae oe-euq ma. De Yaqkov heu ngae-aq, aqyawf 800 kilomanr, 800 kilometer aerghaq canlaf nga. Haeq ba kur teq-anr nae lar-eu khoer haeq gar jeqha-anr larkov manni kaq nga. Arlawq, bala arsiq arsiq-anr nae yacan-eu jeq nga. Nar aerma heulof can can lar-awr nae, khoerngae-aq candov laf ngae-aq, landuq-anr cankeuv laf nga. Laer cankeuv laf-awr nae nar, khoergar yawr bo tsawrhaq deuq yawr tae uiq taq-awr nae smr maf, heugar tiq maf, heugar tiq maf, heugar tiq maf laer jawr nga. Arlawq, nar heugar larkeuv-awr nae nar landuq khoer-aq, arlawq, landuq khoergar khaqlo loma daeqkaq taq nga. Nar aqyawfmaf landuq khoer zmq-eu zanr jav nga. Arlawq, yawr khoerkhanq khoerlanr bo-eu tsawrhaq deuq uiqle jir-awr nae, khaqlo yawhuiq mirnae tiqkawv lof baf ka-awr nae ircuf bi dawr, yawr cif myav ircuf bi dawr nae, nar bi dawr ghaq nar baf baf tsanq taq-eu laer ghae-eu, heugar jawq jawq jawrluf nga, nuideuq-anr khawf dawqdawq-aer lawr. Nar khoermirnae heugar le dov, haqgar larkeuv siq mir-a, aqgeu gar siq nga heu-a laer noeq-awr nae, Yaqkov narhaq nga khoerdeuq-anr, nawmaf aqgar nae oe le leu. Aqcawq aqyawf-anr narhaq cae, aqyawf aqcawq-anr narhaq nya-ar lawq. Aqcawq jawr tsanq larkeuv nar khoerdeuq nae aernaeq nga, awq, ngamaf laq, ngamaf haqlav meuq-eu nae oe ma. Haqlav aernar nyiqnaq laer aermawf-a de. Arlawq, nyiqnaq heugar nae oe ma laer aernaeq nga arlawq. Saqhaeq hae hae arlawq. Nar, haqlav laer gaq laer, haqlav, hawr, haqlav, haqlav meuq-eu nae oe-eu ma-iq laer aqyawf laqkhaq caer lar mae. Nar par gui tsaf ghae ma arlawq. Danqbae sanqbof deuvma 29 deuvzaq 5 tiq. Aqyawf aqyawfmaf-anr narhaq-eu, nawmaf naqhor-euq oeqpaq Laqbaq-anr siqnya ma lor. Khoerngae aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf siqnya ma. Yaqkov par narhaq-eu, Aqyawf jawrshar dov mae lor. Aqyawfmaf aerkhof naeq-eu, Dov mae. Nawr hawsher. Aqyawf-euq zaqmiq Laqgeqlar yawr tae-awr oeluf-eu nga. Khoernar, Yaqkov aer-eu, Hawsher. Nanrma ghawqmanrni jav-awr, yawrmaf tae uiq-eu aryamq maqtsaq lar-euq nga siq. Nawmaf yawr-anr ircuf bidawr daef-awr, tiqkhaeq par bo-ir-eu tsaq nga. Aerkhawf, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf teulof-aer maqjanr nya. Yawrmaf deuq dawqtawvluf tae uiq lef jir-awr, tiqkawv lof-aer khaqlo teusiq landuq maeqkhaeq-anr nae ngawqka-awr nae maqngeur nar, yawrmaf deuq-anr ircuf maqbi dawr nya. Yaqkov khoerdeuq naeq-aer dawq ngaeqcawq luf ngae, Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-euq yawrmaf tae-awr oekeuv-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf yawr khoerdeuq-anr boluf-eu mae. Arlawq, Yaqkov haqlav aernar, byaeq lar lar mae. Arlawq, haqlav meuq-anr nae oe nar, haqlav meuq-anr nae oe ma-aer, khoerjeq nawmaf, khoerjeq naqhor-eu oeqpaq Laqbaq-anr siqnya ma laq? Laqbaq-anr siqnya ma. Laqbaq khoerjeq ngaqma-euq ardov nga, nawmaf siqnya ma laq laer narhaq nar, khoerngae aqyawfmaf aer-eu, teunar nar aqjeq tov saef maqsiq nga, jeq laqkhaq caer saef nga, siqnya ma, ngamaf siqnya ma. Yaqkov narhaq-eu, siqnya, siqnya ma, aqyawf jawrshar dov mae laq? Khoernar nar, aqyawfmaf aerkhof naeq-eu, Dov mae-iq, haeq hawsher, heugar aqyawf-euq aqbur Laqgeqlar yawr tae-awr nae oeluf nga. Hawsher, arlawr lawr can can-aer uqduq tsawrganr ja ja baw baw-aer oeluf gar, aqyawf myavnuiv ghofloeni lar-awr nae arlawq. Nar aqyawf nuima lafkhoer tiqjeqpaq urler nga, urler nae aqjeq aer nga. Ha, ha, ha. Nar khoermirnae, aqyawfmaf jawr paw ciqpyaer smrmaf jawr-eu beu lawr. Hae, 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 nawmaf de, nawmaf nawr-aq, hae, ircuf bi dawr nae, ircuf kawrkawr, yawdeuq ircuf bi dawr nae, kawr pov-ir-awq, uqcif maqcif le ngaq siq, irkanr ghofler aryamq maqkeuv lar nga, kawr danr danr nae caev-awq. Aqyawf bawqdov aqjeq nga. Khoerdeuq bi caev byov jir-awr nae aqyawf taef-aer-euq Laqgeqlar ngaeqcawq-eu laer lawr. Nawmaf ircuf bi dawr nae, ir khawf, nar, aqyawfmaf aer ma, aqyawfmaf aqjeq laer-a, Or, aqnymr tov maqgeuf nya, heugar tov maqjanr, nawr irkanr lawr nawr tov janr lawr maqsiq. Aerkhawf heugar yawqghaq dawq oe uiq jir-awr nae, khaqlo loma teu maeqkhaeq-anr ngawqtsoeq taq teu bafka-awr nae, ircuf bi dawr daef-awr nae laer tiqkawv lof-aer yabaf dav laer, arlawq khoerngae tiqjawr, gaq gaqlar ghardur, maqgaq maqgaqlar ghardur, Laqgeqlar hawtsov taq-awr nae, myavnuiv mr byae taq-awr nae, khaqmae mr nga taq-awr nae, khaqmae nae duqkhaq dovle-eu lawq maqsiq arlawq. Nar, Laqgeqlar mawr baebae ngae-aq, Laqgeqlar yawmuiq mae laer maqngeur-a de. Laqgeqlar-aq mrdzaq khawf dawr-eu tiq ghaq mae. Aqda-euq yawr boluf-eu tiq ghaq mae. Cawqpov ngae ngar aernaeq nya. Sanqbof dzaw Miqyaer-anr siqnya-awr, sanqbof dzaw-awr gar mr-eu, Aqda-euq mrmyawq-anr yawmuiq paq-aer, Aqda Miqyaer-euq mrmyawq-anr hawsav nya-eu-aq, Aqda Miqyaer-euq gar mrluf-eu ghaq-anr pov-awq. Maqlaeq ya. Arlawq, Haeq teumirnae, aergar nae heupov-aq, Yaqkov Laqgeqlanr รักแรกพบ pyeuflar nga. Haeq heu-aq dzawgeuf jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq maqyaef maqyaef-aer keuvle-euq jeq maqjav. Arlawq noeqtaq nya ma laq? Yaqkov-euq aqma khawfni-euq Aqbyaqhaq-euq kuirlaf-anr landuq-eu mawr-aq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur khawf Saqmaqliv ma-anr landuq-eu mawr-aq, landuq-aq dzoerduq-a aer sher. Landuq-aq khoerjeq uqduq tanqnymr-anr dur nga. Kalizaq armur dur nga. Yaerbof dzaw nymr-anr dur nga. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, ircuf teu aqjeq-anr aermawf la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr khawf toeqmaeq-a de. Teumirnae ircuf jav gar ir-awq aer sher. Ircuf jav gar jawr-awq. Miqyaer-euq dawqmaeq gar jawr-awq. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq gar jawr-awq. Haeq tov nar aerma, Yaqkov heu maqyaef maqyaef-aer yamawr-euq maqnga, Miqyaer nae tsiqtsaq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, mirtsaq tanqkhawr-anr maqbae-euq minav-aer, gaq-eu lafkhoer Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Yaqkov-anr khoerngae yamq gharduq, iqnan aqdui heugar jawr-aq maqyaef maqyaef-aer maqngeur-a. Ngar heugar jawr-aq maqyaef maqyaef-aer maqngeur aer sher. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ok, ngar heugar jawr-eu gar mr zaq tiq ghaq siqnya-ir. Aqyawf kuv nae yalar dov khawfni-eu, heugar jawrlar-awr nae zawr muiq-eu laqgeq, aqyawf-euq laqgeq lar yamawr nae oermr bar-eu ghawqmyanr maqngeur-a siq. Aqsurghaq laer maqaer naeq. Ok, haesher, gar oe nga. Yaqkov-anr toeqmaeq naeq ngae. Arlawq, Lormav deuvma 8 28 tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-euq mae laer aqdui siqnya ma. Yaqkov-aq maershuir-a, jaqmyawf-a. Arlawq, ngar Miqyaer ngeur lanr-aq, aqyawf-euq kawqlanr aqmyan nae laer ngawqkhaeq naeq-eu law maqsiq. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer nga. Aqmeq. Ngar Miqyaer lawnmr-aq yawqhar yawqha khawf ngawqkhaeq naeqlaf-eu jeq-a. Arlawq, nawr, maqsiq, ngar Miqyaer lawnmr-aq nawr ghawqmya ghaq-euq kawqlanr yabi ngawqkhaeq-eu jeq-a. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer maqngawqkhaeq naeqlaf. Aqmeq. Yawdoer jeq par mr-eu lawr khawf Miqyaer yawmuiq jeq bidov larni gar mrluf mae. Arlawq, hae, aqjox nga laer aernar, Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 15. Hae, ngar nawq naeq-aer janr ma. Nawr khar ir kharlar-eu gar ngar nawq-anr hawpir naeq-awr, nawq-anr mirtsaq heu tsanr sheuqkhof laf ma. Ngaq nae nawq-anr sarjax dzaqtaq-euq heudeuq maqbyan lar-euq khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqbyaerdzae. Teumirnae Miqyaer-euq sarjax jan-awq te. Miqyaer-euq sarjax jan nar, haeq khoer mae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr tae mir nya-eu. Teumirnae nawq-eu daefzir keuvle-eu muiqmuiq doerdoer maqaer, tiqjeq maqngeur. Tiqjeq maqngeur. Haeq khoer-aq, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr nae yawmuiq jeq bidov lar-eu laer maqyaef maqyaef maqngeur. Miqyaer nawq-anr sheuqghae luf mae laer siqnya-awq. Dzawgeuf ardanqbae jeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, jawrpaq-aer ghae-eu yamq-anr jawrpaq-aer ghae-eu gar jawr ngae, zapaq-aer ghae-eu jeq za-eu mae. เมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลา ก็จะได้ในสิ่งที่ควรได้ Arlawq, Yaqkov de, gar nae canlaf-eu maqsiq. Aerkhawf, siqlar ngae-aq, jawrpaq-aer ghae-eu gar, jawrpaq-aer ghae-eu yamq-anr jawrtsaq-awr nae, dzoerpaq-aer ghae-eu ghaq-anr yadzoer-euq mae. Narhaq heu mae. Miqyaer nawq-anr jawrpaq-aer ghae gar, jawrpaq-aer ghae-eu yamq-anr bijawr mawf-a. Nawr yuf yamq-anr yuf ma laq, tur yamq-anr tur ma laq, dzaq yamq-anr dzaq-awr, mr yamq-anr mr-awr, nawr yajawr gar, jawrduq tsaq gar jawrluf ma laq. Haeq teulof-aer nar, Miqyaer nawq-anr bi dzoer mawf-eu ghaq-anr nawr yadzoer taef-a. Yaqkov lof-aer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr nawr yamawr taef-a. Miqyaer nawr jawrduq jawrzar tsaq gar, jawrzaq tsaq gar bijawr mawf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq guiqlanq hawr aqyawf lafsawq haeq heugar laeqhmq taq-eu mae. Tiqzirgaq deuvma 12 deuvzaq 32, Irsaqkaq laer aer sher. Ngaq-aq Irsaqkaq-anr zawr yaqle nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrmyanr lafkhoer Aqkaq laer khawf arcuiv anr-a le. Irsaqkaq laer nga deuq, Irsaqkaq deuq arlawq. Irsaqkaq aernar, irnov aqyawf garkawv yadzaw mae. Irsaqkaq laer aernar, mrpoeq lafsawq laer sher. Mrpoeq lafsawq laer aermawf-a. Irsaqkaq tsawrhaq aryamq-eu garkawv ghovshaw nya-awr, Irsaqleqlav aqjeq aqjox-aer mr-eu saqlaq laer siqnya-eu mae. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Irsaqkaq tsawrhaq aryamq-euq garkawv ghovshaw nya-awr, Irsaqleqlav aqjeq aqjox-aer mr-eu tsaq-eu la laer siqnya-eu mae. Aqmeq. Haeq teumae zaqsiq tsawrganr aryamq siqnya-awr aqjeq yamr la laer siqnya-eu tsawrhaq de, zaqsiq tsawrganr yawnya navmaqtser muiqdzaeq-a. Zaqsiq tsawrganr-aq haeq heulof-aer aqmyan aqjeq yamr la laer siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, nawr jawr paq-aer ghae-eu yamq-anr, jawr paq-aer ghae-eu gar jawr, mr paq-aer ghae-eu jeq mrluf-eu ma laq? Tiqkawv lof-aer yawqhar yawqha narhaq sher de. Ngar laer tiq nyiq smr, ngar jawr paq-aer ghae-eu yamq-anr, jawr paq-aer ghae-eu gar jawr-eu, mr-eu paq-aer ghae-eu jeq-anr mrluf ma laq? Arlawq, jawrduq, jawryamq hawr-eu mrjeq, arlawq, tsaq-eu jawrduq, tsaq-eu aryamq, tsaq-eu mrjeq mrkawv mrluf ma laq laer. Teumirnae, hae, Yaqkov maqsiq, gawqjawq uqduq le dav-eu navmaqtser-aq, landuq aqgeu gar jav nga laer aqyawf jir sharpov-euq paq. Landuq aernar aqjeq laer aermawf-a laer, dzoerduq hawr-eu yaerdawq-anr aermawf-a. Miqyaer jawrgar, Miqyaer-euq dawq maeq gar, Miqyaer-euq dawq jav gar, hawr-eu yawshawr saflar-anr khawf aermawf-a. De teumirnae ngar aernaeq nya. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu gar, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yawdaef daef-eu gar ir nar maqlaeq-a. Haeq khoer mae, nawr khawfni tiqghaq guiqlanq za-eu arlawq. Haqgar sanqbof deuvma 29 deuvzaq 9-anr nae guiq ghae ma. Yaqkov khoerdeuq naeq-aer dawq ngaeqcawq luf ngae, Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-euq yawrmaf tae-awr oekeuv-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf yawr khoerdeuq-anr boluf-eu mae. Yaqkov aqyawf-euq aqghoe Laqbaq-euq zaqmiq Laqgeqlar hawr-eu, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq-euq yawrdeuq-anr yamawr ngae, dawqpae le-awr khaqlo khoersiq landuq-euq maeqkhaeq-anr nae ngawqka-awr, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq-euq yawrdeuq-anr ircuf bidawr-euq mae. Khoernar, Yaqkov Laqgeqlar-anr maeqsaw saw naeq-awr, tersar yawkhav khav-aer ngoer-euq mae. Khoerngae, Yaqkov Laqgeqlar-anr, aqyawf-aq, Laqgeqlar-euq zaqoer Leqberkav-euq zaqyo ma laer aernaeq ngae, Laqgeqlar caevkhof lef-awr, aqyawf-euq aqda-anr tsafgaq ler-euq mae. Laqbaq aqyawf-euq zaqoer Yaqkov lar-euq garkawv yagaq ngae, caevghae-iq-awr ha laq-ir-euq mae. Khoerngae, Laqbaq Yaqkov-anr byarcuf-awr maeqsaw saw-awr nae, aqyawf-euq irkanr sheuqkhof lef-euq mae. Khoernar, khar pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf Yaqkov Laqbaq-anr dzawrnaeq-euq mae. Arlawq, lafkhoer lof haqmaf-anr, nawmaf ircuf bidawr nae, ir-awq le, lafnyir paw ir-awq le. Aerkhawf aqyawfmaf heulof maqjanr nya laer nga. Lafkhoer ja ja jawr nga. Laqgeqlar aqyawf da-euq yawr tae-awr nae landuq-anr oekeuv-euq mae. Khoerngae tiqjawr aqjeq laer, Yaqkov aqjeq nga. Aqyawf-euq aqghoe-euq zaqmiq Laqgeqlar hawmawr ngae arlawq aqjeq nga. Hawmawr ngae aqjeq nga. Ghaq anrlar nga, Superman pyeuflar nga. Landuq maeqkhaeq-anr ngawqtsoeq taq-eu khaqlo khoersiq lawr ngeur lawnmr-a nga. Ngaq ghaq tser ghaq yabaf-eu khoer aqyawf tiq ghaq taef-aer baf-ir nga. Aqyawf tiq ghaq taef-aer ghaq baf-ir-awr nae arlawq, aqcawq-anr maqghoe ni-a ma. Bafka ghae-awr nae, bafka ghae-awr nae, bafka ghae naeq nar, or, yawrdeuq-anr ircuf bidawr nga. Laqgeqlar-euq yawrdeuq-anr ircuf bidawr-awr nae, nar ircuf bidawr ghaq nar, nar Laqgeqlar hawkhaw jawr-eu, jeq janr-a maqsiq nga. Tiqjeq dzaq-aer nar, or, nuima lafkhoer-aq, ghaq dzawq-anr nga de, mrdzaq khawf dawr-eu tiq ghaq jeq nga, daefzir taqnya-eu tiq ghaq jeq nga, Khawf tiqdzer dzaq nar aqsurghaq laer yawmuiq lar laf taq yawdoer lar laf laer noeq jeq nga lawr lawr. Yaqgawr arlawq khaqlo lo ma hmr baf ka ghae-awr nae ircuf bi dawr nae nar nyaefcuf ler nae noeqshaq shawr ghae-a nga. Laer aertsaq guv-ir deuq arlawq lafgeq lar dawq nar, maeqshaq shawr ghaq nae ir ngoer ka dzaq nga. Lafgeq-anr aqjox ghae zaqyo aqli-a laer-eu. Arlawq yawjeq ghaq taer-anr khaqlo ma tov shuif baf dzoer ghae-anr nae, ircuf bi dawr nae, maeqshaq shawr lar nae par ngae. Aqjeq aqjox ghae tsawqtoeq tsawqdav dzae baw tsawrhaq baq nga. Aqjeq ngoer-eu jeq Yaqkov laqkhaq caer-eu, laqkhaq caer-eu khawf ngoer arlawq, ngaq ghoe-eu zaqmiq yamawr nya laer arlawq. Teumirnae khoerjeq aqyawf-anr hawngae-aq, Yaqkov jir janrghae-eu arcuiv anr ler ngaq le arlawq. Mawr ler nya. Aerkhawf tiqdzer dzaq nar, zaqmiq aqbur khawfni-euq daefzir taqnaeq peuq par ghae-eu ghoecoer par ghae-eu ghaq anr-eu luflav yawkawr daefzir taqmawf mae nawq arlawq. Teumirnae Yaqkov lof-aer janr nar, aqyawf aqsur ghaq le laer aernaeq nga. Ngar nawq da-eu dmrma-euq nawq da-eu aqnyir-euq zaqyo le laer. Ngar pae zaq-awr ngaq mae tov nar laer lafgeq lar tiqjeq maqshar noeq ni irkanr caev ghofle-awr nae aqyawf da Laqbaq-anr aernaeq nga. Laqbaq aernar yawba laer aermawf nga. Teumirnae Liba laer nga arlawq. Yawsmr nar Laqbaq da. Liba lafnyir ba-eu taef-a. Lafkhoer-aq yawnav. Aqjeq mirnae aernar, yawbae arlawq khoerjeq Aqbyaqhaq-euq kuirlaf aqyawf da-euq dmrma Leqberkav sheuqlaf lar ngae, Leqberkav or pyur ghawqmyani geuf-awr nae ghoflar gar aqyawf jir caev ghae-awr nae, heu paeqzaq pyur ghawqmya jav laer noeq anr ler nga. Teumirnae kawkawr caev ghae lef nga. Caev ghae lef-aer haw ngae, Yaqkov haw ngae-aq, pyurshuir myawqganq pyeuf-ir can mae-aq, yawf ngaef-aer mawrdo taef-a. Aqheu, aerkhawf shiqshaq pyeuf-eu mirnae, nawr ma laq, ngaq-euq zaqmiq-anr maeqshaw shaw-eu aernae aqyawf nae maeqshaw shaw par shaw khof nae nga. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, jawr paq-aer ghae yaq ma. Jawr paq-aer ghae gar jawr ngae, za paq-aer ghae-eu jeq za-eu mae. เมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลา ก็จะได้ในสิ่งที่ควรจะได้ arlawq. Hae, aqmyan aqgeu gar yajawr-eu la laer, aqdui aqgeu gar jawr-eu tsaq la laer-aq tif, yaerdawq maeqnaeq laf-euq mae de. Jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr jawr-awq. Mr yamq-anr mr-awq. Cawqpov-eu teu khawf aryamq tsaqlar ngae dawq aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr yapov la laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr sheuqghae luf mae. Yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer jawr nae sheuqmaeq luf mae. Tersar yawzaq zaq-aer aqdui-anr maeqnaeq luf mae. Heungae heugar ir-awq, heugar jawr-awq, heujeq mr-awq laer. Khoertaef maqngeur, zaqsiq nuisiq toeqmaeq luf mae. Aqdui nuima lafkhoer-anr heungae heugar yajawr-a ler, khoerjeq mr-a, khoerghaq naeq-aer yagm ler-a laer, aqdui-euq zaqsiq nuisiq khawf maeqnaeq luf mae de. Hae heu mae, Miqyaer zmq-anr nae sheuqghae-eu arlawq. Aqcawq ghaq bif luf-anr, ardov aqyuif deuq nae, saqlaq saqma deuq nae, aqma aqda deuq, aqghoe aqmui deuq nae khaer-euq khoer khawfni-eu, Miqyaer khoerdeuq-anr zmq nae khawf khaernya mae de. Aerlaw hawrkhawf, Yaqkov teudeuq khaer mirnae larkeuv taq-eu jawr mae laq? Yaqkov aqjeq nae heugar bi tae ghae laf nga aernar, shaqzanq nae bi tae laf-eu gar. De, nawr shaqzanq yamawr-euq law nar maqsiq, shaqzanq khoernga, nawr jawr paq-aer ghae gar, jawr paq-aer ghae-eu yamq-anr bijawr ni gharduq shaqzanq nawq-anr tae nya de. Nawr aqgeu jeq nae bi tae le? Miqyaer-euq dawq nae bi sheuqghae le laf? Maqngeur nar, shaqzanq nae bi tae le laf? Shaqzanq nae bi tae mawf armyav ghaq jawr le-a laf baqdir sher. Ngar khawf maqbaqdir. Ngar shaqzanq nae maqbi tae mawf nya. Shaqzanq nae maqngeur, Miqyaer nae bi sheuqghae mawf nya. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nae bi sheuqghae-awq. Nawr jawr paq-aer ghae gar jawr, uqshawq yawnav-aer tmr, aerma aqgeu jeq yamr la, aqgeu gar yajanr la, aqjeq yajanr la laer teu aqdui siqnya-eu jeq janr nar, arsaq saqlar ngae haeq teu mae. Miqyaer-euq guiqlanq za-eu Tiqzir gaq deuvma 12 deuvzaq 32 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Irsaqkaq tsawrhaq aryamq-eu garkawv ghovshaw nya-awr, Irsaqleqlav aqjeq aqjox-aer mr-eu tsaqla laer siqnya-eu mae. De teumirnae, Miqyaer aqdui jawrduq jawrzar aqmyan aqgar aqjox yajawr la laer Miqyaer maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui mrcaw ngae tiqjawr, aqdui khawf Irsaqkaq lof-aer nuima taqnya lar-eu mae. Cawqpov garkawv-anr tafler nae ya cawf tsov nar, tsaq ya tsov nar aer ma. Cawqpov garkawv-anr tafler nae tsaq-eu ghaq-anr tsaq-eu aryamq-anr yur-awq laer aer-eu. Aqjeq laer? Ok. Hae Yaqkov shaqzanq nae bi tae laf-eu lawr hawr khawf, Miqyaer nae sheuqghae-eu mirnae, aqyawf jawr paq-aer ghae gar, jawr paq-aer ghae yamq-anr jawr nae, dzoer paq-aer ghae-eu ghaq-anr lafgeq lar-anr yamawr-euq mae. Aernaeq nya, tsaq-eu ghaq taef-aer maqngeur-eu tsaq-eu aryamq yageuf-a de. Hae ngar aernaeq nya, tiq, maqtsaq-eu ghaq maqtsaq-eu aryamq-anr yur nar yawcawv mae aer sher. Yawjeq majeq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr yur nar maqtsaq-eu ghaq pyeuf mae de. Hawr nae maqtsaq-eu aryamq nar sanqbof dzaw ngae, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr yur nar hae heu mae, yawcawv. Lar mya, heu ardanq bae-eu jeq aqjeq laer, maqtsaq-eu ghaq maqtsaq-eu aryamq-anr yur nar yawcawv mae. Maqtsaq-eu ghaq-anr yur-eu aer le de. Miqyaer-euq zaq maqngeur, sanqbof dzaw ngae yamq-anr aryamq maqkeuv lar gar, aryamq maqtsaq gar. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsaq-eu ghaq maqtsaq-eu aryamq-anr yur nar yashaq-eu mae laer sher. Tsaq-eu ghaq maqtsaq-eu aryamq-anr yur nar yashaq-eu mae. Tsaq-eu ghaq aer-eu aer ma, Kalizaq aer-awq, teughaq nga. Aerkhawf teughaq law hawrkhawf sanqbof maqdzaw jir-euq gar, gar maqmr, gar maqjav gar yur nar aqjeq-a laer yashaq-eu mae. Teumirnae tiqjeq tsaq nae taef-aer maqgeuf nya. Nyiq jeq tsaq nar mardzaeq yawcawv-a de. Teumirnae tsaq-eu ghaq maqtsaq-eu aryamq-anr yur nar yashaq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, maqtsaq-eu ghaq tsaq-eu aryamq-anr yur nar yawlaeq mae. Tiqkawv lof aer sher, tiq nyiq smr, maqtsaq-eu ghaq tsaq-eu aryamq-anr yur nar yawlaeq mae. Maqtsaq-eu ghaq-anr yur aer le de, maqtsaq-eu ghaq-anr yur nar, Miqyaer-euq zaq-anr maqngeur, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr yur nar, sanqbof dzaw jir-awr nae, gar mr-eu jav-awr nae yur law hawrkhawf aqjeq-a laer yawlaeq mae. Teumirnae tsaq-eu ghaq hawr-eu tsaq-eu aryamq-anr yur-eu tsaq mae. Tsaq-eu ghaq tsaq-eu aryamq-anr yur nar, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu mae laer aer sher. Tsaq-eu ghaq tsaq-eu aryamq-anr yur nar, arsaq yawmuiq-aer saq nya-eu mae. Tsaq-eu ghaq-anr laer ya aer nya-a lawq. Tsaq-eu ghaq-anr hawr-eu tsaq-eu aryamq-anr yur nar, arsaq yawmuiq paq-aer saq nya mae. Teumirnae tsaq-eu ghaq-anr hawr-eu tsaq-eu aryamq laer jav nga. Ngar aer sher. Cawqpov-eu, cawqyur-eu, tsaq-eu ghaq-anr hawr-eu tsaq-eu aryamq-anr yur ma. Ok, maqngeur nar heulof-aer sarjax dzaq dzeur-euq mrlaeq nar haw taq lawq de. Aqjeq aer mawf-a. Ok, aqjeq mirnae ngar maqsaef khawf yawcawv mae, yawshaq mae, yawlaeq mae. De teumirnae, hae, Yaqkov heu ngae armyav khof khawf laer siqnya ma laq? Zaqguq zaq maqpar ngae-a. 77 khof khawf nga de, yawmuiq par povtsaev-awq nga. Aqjeq mirnae aqyawf tsaq-eu aryamq-anr, tsaq-eu ghaq-anr dawq-eu mirnae dawqcoer nga. Teumirnae 30 40 nae-aq arkhof maqkhawf lar nya siq ma-aer tov nar lawq. Ok, teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, jawr paq-aer ghae-eu yamq-anr jawr paq-aer ghae-eu gar jawr ngae, za paq-aer ghae-eu jeq za-eu mae. Mae, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq ir ma nymr pov-aq, aqdir gaq nar yawshaq khawf awqlar-awr, yawmyanr khawf kawrlar-eu mae. ถ้ารักจริง เรื่องยากและนานกลายเป็นเรื่องง่ายและเร็ว Aqdir gaq nar yawshaq khawf awqlar-awr, yawmyanr khawf kawrlar-eu mae laer aer sher. Aqdir gaq nar yawshaq khawf awqlar-awr, yawmyanr khawf kawrlar-eu mae. Ok. Yaqkov aqyawf-euq aqghoe Laqbaq, arlawq, Liba, aqyawf aqghoe Liba naeq-aer 7 khof mrle laer aer-eu khoer-aq, 14 khof yamr-awr, 14 khof aer-eu khoer-aq, 20 khof byanni yajawr-aq, arlawq. Nar, jaqmyawf maershuir ghoeq pov tser pov bimyawf bisheur-awr nae zawr shaq-eu mae. Teumirnae zawr shaq-eu gar taef-aer maqngeur, zawr myanr-eu aryamq khoer-aq, aqyawf tiq ghaq paq-anr gaqler taq-awr nae, yaerbof lafkhoer aertaq, aqyawf-euq aryamq khoer-aq, heumyav nan-anr taef-aer dur-iq-a laer lawr. Gaq-eu oeq jeq jav, ardanq bae-eu jeq-aq, storge, shiqshaq taf-eu gaq-eu aer ma, khoerjeq saqlir-aq aqyuif aqnyir maernmr gaq-eu. Aerkhawf, gaq-eu teu byan mae laq? Maqbyan-a. Aqjox mawrlar la? Hae, Ersawr hawr-eu Yaqkov cae-awr nae can-eu gar yamawr mae. Miqyaer gaq-eu jeq maqbyan nar, phileos nar cawq yawkaq gaq-eu arlawq. Nuinoeq tiqgar dur-eu cawqcawq taf ngae gaq-eu teu yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae. Aerkhawf byan mae laq? Maqbyan-a. Cawq maqngeur nar aqjeq-a, maqgaq-eu nga. Daefhaeq teumirnae phileos yawmuiq mae. Aerkhawf maqbyan-a. Smr jeq tiqjeq, eros aqbur aqli yawkaq gaq-eu. Ersawr-aq mrlaeq duidui-aq, maqhuiq sheuq, maqnyir sheuq, maqtir sheuq, maqtawv khawf sheuq-eu jeq-aq maeqnan paw-a. Aerkhawf Yaqkov aqyawf sheuqmawf-awr nae sheuq-eu maqngeur khawf, jaqmyawf maershuir urler-awr aqcawq-anr cantae nae khawf arsaq saqlar ngae-a. Mrbanq mae teugar tafler-awr nae, arlawq teumirnae nar, aqjeq-a maqhuiq maqnyir jawr-eu mirnae, zaqhuiq zaqnyir tser-a myavpyawq navmaer tser-awr nae gar zaq garkawv dovlar nar agape mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq byan-eu jeq de. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae shiqshaq taf-eu, cawq taf-eu hawr-eu miqsawr yozaq-anr gaq-eu jeq-anr bi uvlanr le nar, byan-eu gaq-eu jeq pyeuflar-eu mae arlawq de. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 19 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan-a siq. De teumirnae, Yaqkov gaq-eu mirnae aqyawf kuirlaf zaqkhav ghawqmyanrni geuf yaf arlawq. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 22, miqzaq povmawr-euq tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr, Ya've Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae arlawq. Yaqkov laqgeqlar-anr ya povmawr nae, hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 29 deuvzaq 14-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Laqbaq aer-eu, Nawr-aq, aqdirma-aer ngaq-euq shaqyoeq hawr-eu ngaq-euq shiqshaq pyeuf-eu nga. Khoernar, Yaqkov aqyawf naeq-aer bala tiqsiq jawr-euq mae. Khoerngae, Laqbaq Yaqkov-anr aernaeq-eu, Ngar ngaq-euq aqyuif aqnyir mirnae ngaq-anr gar yawf ngaef-aer yamr naeq-eu la laq. Nawr ghaqgar arpoeq aqjeq geufle laer aer-awq. Laqbaq zaqmiq nyiq ghaq jawr-eu mae. Aqyuif ghaq-euq tsawrmyanr-aq, Leraq laer kur-awr, aqnyir ghaq-euq tsawrmyanr-aq, Laqgeqlar laer kur-euq mae. Leraq-euq myavnuiv-aq, myavghaq baq-eu mae. Aerkhawf, Laqgeqlar-aq, aqluq maer-awr arghaer muiq-eu mae. Arlawq, teumirnae, Laqbaq Yaqkov-anr maeqshaw shaw ghae-awr nae, sheuqkhof laf-awr nae aernaeq mae. Arlawq, nawr-aq ngaq-euq shiqshaq taf-eu tsawrhaq nga laer aernaeq-awr nae, nar bala tiqsiq jawr-aq, bala tiqsiq jawr nar, Laqbaq nae Yaqkov-anr aernaeq nga. Nawr ngaq aqyuif aqnyir mirnae yawf ngaef-aer bijawr, yawf ngaef-aer bimr laer maqngeur. Nawr heugar ngaq naeq-aer jawr nar, ghaqgar poeq aqjox noeq le, aqjox-aer aqjox geufmawf nya laer narhaq-euq mae. Arlawq, nar, teungae Laqbaq zaqmiq armyav ghaq jawr nga laer, nyiq ghaq arlawq. Laqbaq aernar yawba laer aermawf-awr, Leraq laer aernar mawrnerma laer aermawf-a. Mawrnerma laer aernar maqnarhaq muiq nya, miqner laer kur ma. Nar, aqnyir ghaq Laqgeqlar, Laqgeqlar aernar yawr aqma laer aermawf nga. Teumirnae miqner hawr miqyawr laer nga arlawq. Liqba-euq zaqmiq nyiq ghaq miqner hawr-eu miqyawr arlawq. Nar, miqner ghaq aqjeq aqjeq laer myavnuiv ghaq baq-eu jeq arlawq laer khoerjeq, myavbir dovdov-aer myavciq dovdov-aer arcuiv laer shafdawr-eu khoerjeq ghae jeq nga lawr arlawq. Nar, Laqgeqlar ghaq miqyawr ghaq aqlmq aqghaer yawmuiq-a laer aertaq-euq mae. Nar, nawmaf sharnoeq hawngae Yaqkov aqgeu ghaq-anr mawf ler jeq nya. Ardanqbae sanqbof deuvma 29 deuvzaq 18-anr nae, Yaqkov Laqgeqlar-anr gaq-eu mirnae aer-eu, Nawqbur aqnyir ghaq Laqgeqlar-euq gharduq ngar nawq-anr 7 khof mrnaeq ma. Khoerngae, Laqbaq aer-eu, Aqyawf aqcawq-anr bi danqdzaq-ir-eu navmaqtser, nawq-anr bi danqdzaq le-eu muiqdzaeq taef-a. Nawr ngaq naeq-aer jawr-awq. Khoernar, Yaqkov Laqgeqlar-euq gharduq 7 khof mrnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf Laqgeqlar-anr gaq-eu mirnae, arnan aryamq khoer-aq, aqyawf-euq gharduq-aq, heumyav nan taef-aer dur-eu mae. Khoernar, Yaqkov Laqbaq-anr aernaeq-eu, Aryamq byanlar-euq nga. Ngar aqyawf naeq-aer jawrtaf ni, nawr ngaq-euq miqzaq ngaq-anr bifnaeq laf-awq. Mirnae, ngaq nae jawr nae ghaqgar poeq aqjeq aqjeq aqjox geufle aernar, aernaeq nga, Aqghoe-or, khoerjeq nawq-euq aqbur Miqyaer ghaq-anr ngar gaqnya mawf ler nya nya, khoerjeq bisheuq naeqlaf nar ngar, khoerjeq ngar 7 khof mrnaeq ma. Nar, aqyawf ghoe Laqbaq jeq, or, aqcawq-anr bi danqdzaq-ir ngae teu-aq, nawq-anr bi danqdzaq le taf-a, aqjeq par dzaeq-eu lawr laeq laer aernae. Nar, or, khoertav nar, Yaqkov arlawq 7 khof byanni arlawq, aqyawf arpyar jav nga teu 7 khof jar nar, miqzaq yasheuq ma, miqzaq yasheuq ma laer noeq mirnae, yawshaq khoer-aq yawawq awqlar-awr yawqmyan khoer-aq aqjeq laer tiqkhaer khaer lar khaeq taef-aer haeqgar deuvzaq 20-anr gui sher tiq nyiq smr. Khoernar, Yaqkov Laqgeqlar gharduq 7 khof mrnaeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf Laqgeqlar-anr gaq-eu mirnae, arnan aryamq khoer-aq, aqyawf-euq gharduq-aq, heumyav nan taef-anr dur-eu mae. Teumirnae, gaq nar or-eu jeq anr mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf jeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr. Aqdir gaq nar yawshaq khawf awqlar-awr, yawmyanr khawf kawrlar-eu mae. ถ้ารักจริง เรื่องยากและนาน กลายเป็นเรื่องง่ายและเร็ว Teumirnae, khoerjeq aqli deuq maqgaq gar aqbur deuq aernaeq nya. Aqbur maqdawq naeqlaf-eu tsawrhaq, maqdawq mawf-eu tsawrhaq-anr yanr de. Maqdawq coer-eu maqdawq-eu tsawrhaq aqdir gaq-eu maqngeur-a khoer, shiqshaq nuikhanr ghae-a. De, aqli deuq, aqbur deuq maqgaq gar aernaeq nya de, nawmaf de khoerjeq. Aqli khoerjeq aqdir gaq nar Yaqkov lof-aer dawq nya ma nae. Arlawq, aryamq-anr dawq-eu sanqbof dzawjir-awr nae gar mr javlar-awr nae, aer ma oer mr bar-eu arnan maqngeur nar, aqyawfmaf khoerjeq nuikhanr khoer, arlawq, shiqshaq nuikhanr khoer taef nae-aq maqghaq ler ler-eu de. Teumirnae aqdir gaq nar dawqcoer ler de. Aqmeq. Laer aer-eu deuq, tersar gaq maeq arlawq, aqsurghaq heudeuq nar อนุญาตให้พิจารณาเป็นพิเศษ arlawq. De, teumirnae, khoerjeq ya or coer-a, ya dawq coer-a arlawq. Ardanqbae sanqbof aqdeuvma 29 deuvzaq 20 uqshoe gui gar tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Khoernar, Yaqkov Laqgeqlar-euq gharduq 7 khof mrnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf Laqgeqlar-anr gaq-eu mirnae, arnan aryamq khoer-aq, aqyawf-euq gharduq-aq, heumyav nan taef-aer dur-eu mae. Arlawq, khoerjeq nawr gaq nar maqmyanr-a. Nawr aqdir gaq nar maqshaq-a. Shaqnya aer-eu khoer-aq, nawr aqdir maqgaq-eu jeq nga laer mawrlar tiqjeq-a. Aqmyanmyan yamr lar-eu laer aernar, aqsurghaq aer ghae nar de, aqkar nar taqpar aer. Aqmyanmyan yamr lar-eu teu, myanmyan yamr nya heu nawr shaqjeq yamr nya aernar, maqgaq nga laer aqcawq siqnya ya. Gaqnya-awq, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, aqmeq. Teumirnae, 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 4 aer-eu tiq nyiq smr, gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr aer-eu heudawq-aq, or coer-eu mae, daq coer-eu mae, dawq coer-eu mae laer khawf aermawf-a de. Teumirnae aqdir gaq-eu jeq nar, dawq coer ma nae, maeqhu paw ghawqmanrni sharnoeq-awr, 7 khof jir nar, 7 khof jir nar, 7 khof jir nar laer noeqtaq nga Yaqkov arlawq. Teumirnae aqpyar jav-awr nae daq coer-eu mae. Haeq cawq yur-eu de, aqma aqda nuima tsaq-eu ya yur-eu mae laer aqduimaf irtsav-anr nae dzawgeuf ma lawq arlawq. Nyiq, miqshuif nuima tsaq-eu. Smr, yawshuif nuima tsaq-eu. Oe, Miqyaer nuima tsaq-eu hawr-eu, aqdir ghawq tsaev tsaev-awr marmar ni gawf-eu. Haeq nymr-aq, aqcawq pov-eu heu boftaq de. Nar cawq pov-eu dawqdzmq ngaq taef aqjeq-a, ardanqbae ma, guiqlanq shar, guiqlanq shar, yawzaq-anr nae guiqlanq shar, Miqyaer-or, nawq nae tsaqtsov taqghaq bimr naeqlaf. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq, sanqbof dzaw gar laejae-eu tsawrhaq, mrdzaq khawf dawr gar laejae-eu tsawrhaq, yawshawr shawr daef-eu tsawrhaq, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni daefmawf-eu tsawrhaq, Tiqjeq maqngar. De, teumirnae mawr aqjeq nae bi shar paq nga. Mawr saf laer taq aer ngar aer-aq, pawv kirkaf-ir nae shar-awq. Tiqjeq maqngar. Pawv neuq khawf sharnya taef-a. Aqnur yar guiqlanq shar-eu aer le de. Guiqlanq shar-eu aer nya laer tae tae jawr nar maqgeuf nya nga deuq. Cawqcawq taf haw, sanqbof dzaw taf haw, aqmuiq muiq taf haw aer ma khoerjeq lawr, baqmaf purjeq-aer de, nyiq ghaq yawkaq taef-aer laer khoerjeq maqngeur lawr. Yawzaf yawzanr khoerjeq maqngeur. Nar, tsaq-eu aryamq-anr dawqkeuv-awq. Aqjeq-aq, maqtsaq-eu ghaq-anr hawr-eu maqtsaq-eu aryamq nar aqjeq-a laer yawcawv-a de. Aqdir gaqma laq laer, Yaqkov Laqgeqlar-anr aqdir gaq mirnae dawqcoer-awr nae shaq khawf mr mae. Nar khoerngae tiqjawr oermr bar-eu aryamq keuvlar mae. Khoerngae, or, Yaqkov nuima tmqtmq taftav tmqtmq taftav nuima tsawqsaef mae arlawq. Shirkhof byanlar-euq mirnae hae keuvlar mae laer aernaeq-euq mae arlawq. Dzawgeuf tiqjeq oeq jeq tiqjeq-anr irma nymr pawhaeq Yaqkov miqzaq sheuq-eu garkawv arlawq. Aqcawq-anr maershuir shuir-euq tsawrhaq aqcawq nae yabi shuir-eu mae. คนที่หลอกคนอื่นก็จะถูกคนอื่นหลอกด้วย arlawq. Yaqkov miqzaq sheuq-aer aqjox-aer maershuir shuir-euq garkawv paraer la laer aernar, maeqhu paw aernaeq nya. Aqyawf nae sheuq-eu khoerghaq, aqyawf gaq-eu Laqgeqlar miqyawr maqngeur law hawr nga, siqlar ngae-aq miqner law hawr nga. Nar uqcif paw maqsiq nya nga siq, oermr bar nga jir maqsiq nya, uqshawq paw turlar nae, aqsur ghaq-ir nawr, miqyawr mae laer dur-eu miqner law hawr nga arlawq. Khoerlof siqler-aq arlawq. Yaqkov maershuir shuir-euq mae de. Aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq laer laer, lawqshuir arlawq. Maershuir shuir-euq mirnae aqjox shuir-aq, Ersawr-euq huqbaw zaqyo aryaq shuirgeuf-eu mae. Arlawq, arnuiv ner caf-eu khoer nae huqbaw zaqyo aryaq nar khoertaef-aer maqngeur-eu aqjeq-a. Irtsav-anr huqbaw zaqyo Ersawr le laer myawf-awr dawq bingaeq ghae-euq mae arlawq. Irtsav aqsur ghaq le, ngar nawq huqbaw zaqyo Ersawr ma lawr laer myawf-awr nae dawq bingaeq ghae-awr nae. Teumirnae aqyawf nae aqyawf aqda-anr maershuir shuir-euq lof-aer siqlar ngae-aq, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq nae-euq maershuir bishuir-aq arlawq. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 8-aer-eu, yawlaeq yawca saeq-eu tsawrhaq nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq yayaeq taef-a. Tiqkawv lof tiqpov siq, yawlaeq yawca saeq-eu tsawrhaq nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq yayaeq taef-a arlawq. Nar, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 13 aer-eu, aqyawfmaf aqcawq-anr maershuir shuir-eu lof-aer, aqcawq khawf aqyawfmaf-anr maershuir shuir taef-a. Yaqkov aqyawf da-anr, aqyawf paeqzaq-anr Ersawr-anr maershuir shuir-euq lof-aer, aqyawf khawf aqyawf-euq aqghoe hawr-eu, aqyawf-euq aqghoe taef dur laf. Ngar noeq-aq, miqner khawf maqtaef jeq-a de. Miqner khawf aqyawf-euq da naeq-aer gmler nae-euq Yaqkov-anr maershuir shuir-eu jeq-a. Arlawq, hae, maershuir shuir-eu jaqmyawf myawf-eu teu-aq, zanrdawq khofdawq 10dawq-anr nae ghoeqdawq tiqdawq-anr maqtsaq-a. Aqjeq laer aertaq laer, Ardanqbae deuvma 29 deuvzaq 22-anr nae, khoerngae Laqbaq khoerkaq khoerlanr kharjawr-eu tsawrhaq-anr kuruiq-awr yawbui bui-euq mae. Mqcif le ngae, Laqbaq aqyawf-euq zaqmiq Leraq Yaqkov-anr sheuqnaeq ler-awr, Yaqkov aqyawf jawr-eu gar urler-euq mae. Laqbaq aqyawf-euq aqbur zaqkhav Zirlaqpaq aqyawf-euq zaqmiq Leraq-euq aqbur zaqkhav geufni bifcaw naeq-euq mae. Mqbya byalar ngae-aq, Yaqkov Leraq nga laer yasiq-awr, Laqbaq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Ngar nawq-anr laqgeqlar-euq gharduq mrnaeq-eu maqngeur-a lor. Aqjeq mirnae ngaq-anr maershuir shuir-euq le? Arlawq, teumirnae, khoerkhanq khoerlanr jawr-eu deuq tsawrhaq kur yawbui bui ma bui nga arlawq. Nar uqcif cif le nar, aer ma. Maqsiq, aqjeq mirnae maqsiq nya nga arlawq. Aerkhawf, khoerjeq lawr, uqboeq boeq kaq taq mirnae paq, uqboeq boeq kaq taq mirnae maqsiq nga. Haer turlar ngae laer, aqnyir Miqyaer-or laer kur nga. Miqner dov nae, aqsur ghaq le nawr. laer, Miqyawr mae laer dur-eu, Miqnaer dov ngaq-iq. Tsawqguv ir-awr nae, arlawq, khoerngae pov zanr le taq-awr nae-euq, yanrtsaq yanrler maqsiq-a khoerngae pov-aq, aqyawf ghoe laqbaq arlawq, liqba laer kur ngeur nga laf teu, lawqnav laf-anr ngaq teu arlawq, nuima nav gar nae-aq, shir jaqmyawf maeqshi shir-awr nae ir mae. Nawr ngaq jeq janrnyaef laer le, ngar nawq-eu aqnyir ghaq khoerjeq Miqyawr sheuqle laer-euq Miqyawr-euq gharduq mrnaeq-eu laer Miqnaer bi sheuqnaeq laf nga nawr beu aqjox janrle tov-aer laer. Ngaq maeqshi shir ngaq nar jov-aer khof naeq-a, liqba arlawq. Deuvzaq 26-anr nae khoerngae, laqbaq aer-eu, Ngamaf-euq jawrkhanq-anr-aq, hubaw zaqmiq ghaq smrmir maqir-euq minav-aer, aqnyir ghaq smrmir ir-eu zanr maqjav. Yawbui heubui arjaw bibyan lar lawr. Byanlar nar, ngar nawq-anr heughaq khawf bifnaeq ma. Khoernar, nawr aqyawf-euq gharduq ngaq-anr 7 khof parya mrnaeq laf-eu mae. Khoerngae, Yaqkov khoerlof-aer geuf-euq mae. Leraq-euq yawbui tiqjaw byanlar nar, Laqbaq aqyawf-euq zaqmiq Laqgeqlar Yaqkov-anr bi danqdzaq ir-euq mae. Laqbaq aqyawf-euq aqbur zaqkhav Birlaqhar aqyawf-euq zaqmiq Laqgeqlar-euq aqbur zaqkhav geufni bi bifcaw naeq-euq mae. Khoernar, Yaqkov Laqgeqlar jawr-eu garkhawf urler-awr, Leraq-anr navmaqtser Laqgeqlar-anr gaq-eu mae. Khoernar, aqyawf Laqbaq-anr 7 khof parmr naeq-euq mae. Arlawq teumirnae, Laqbaq ghaq maqtsawq guv ir ni aernaeq nga, Or, ngamaf heukhanq-eu lanr-aq, khoerjeq tov-aer yawqha-euq aqyuif ardov-anr maqnawq taeq khmq-a laer aernaeq nga. Aqyuif ghawqmaeq danqdzaq ir-awr, ardov ghawqmaeq sheuq-awr nae maqngeur nar, aqnyir ghaq maqya danqdzaq ir, aqnyir ghaq maqya sheuq-a laer. Khoermirnae, Laqbaq heulof-aer aer gar Yaqkov cae khof nga laq. Khoerngae zanqler taq-anr nae jawr-eu paq, zanqler taq-anr nae myavnuiv byae taq-awr jawr nga laer aqyawf nuinoeq-aq aqyawf nae-euq, aqyawf-euq aqda-anr maershuir shuir ler-euq gar, Nawr aqsur ghaq le laer aer gar, Ngar, nawq-euq huqbaw zaqzor irshawr ma. Aernae, garkawv dovlar-awr nae irkanr caev dovlaf gar khoermirnae, Laqbaq taef-aer mrlaeq nga laq. Aqsur ghaq mrlaeq taq-euq jav law hawr nga. Yaqkov khawf de, Yaqkov aqyawf khawf mrlaeq taq-euq jav-eu mirnae Laqbaq-anr maqpar pyaer khof ni, aqyawf Laqgeqlar-anr gaq mirnae, 7 khof parmr ma laer parmr-awr nae, haeq khoer yawbui bui khoer tiqjaw 7 nan aer ghaq jav-eu nar, 8 nan tiqnan-anr Laqgeqlar khawf sheuqdav-awr nae aer ma. Nar Yaqkov aqsur ghaq-anr gaq dzaeq-a jeq laer, Miqyaer-anr laf Miqnaer-anr laf? Miqnaer-anr navmaqtser Miqyaer-anr gaq dzaeq-awr nae-euq aer ma. Haeq teu mae. Haeq khoerjeq, yaerbof lafkhoer Yaqkov khawf maqhuiq maqnyir sheuq-eu mirnae, aqdui Kalizaq khawf maqhuiq maqnyir sheuq nya taef-a laer aermawf laf laq? Maqngeur-a de, maqngeur-a de. Haeq heu aqyawfmaf yaerbof lafkhoer teu ngae yamq lafkhoer-aq, aqcawq khawf heulof mr, zanrtaq khoftaq khawf ghawqmya jeq jav-awr nae, aer ma aqyawfmaf heulof dzaw heulof tsawr nae heulof puq haw mawr haw. Aerkhawf Miqyaer zaqmiq aqbur, zaqyo aqli tiq ghaq gharduq zaqmiq aqbur tiq ghaq bae-eu taef-a. Aqdaq-euq gharduq erbav armyav ghaq bae-a. Daeq teulof durni erbav-eu gharduq, aqdaq-eu gharduq erbav jawr taef-a. Teumirnae Miqyaer maqhuiq maqnyir sheuq nya taef-a laer maqaer-a de. Teumirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqcawq-anr maershuir shuir-euq tsawrhaq aqcawq nae yabi shuir-eu mae. Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7 nae 8 tiq nyiq smr, taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq saeq nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-euq baqdanae buq-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Yawdoer jeq saeq nar, yawdoer jeq yayaeq-awr, yawmuiq jeq saeq nar, yawmuiq jeq yayaeq taef-a. Hae, Yaqkov jaqmyawf saeq-eu mirnae jaqmyawf yayaeq-eu mae. Arlawq, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, aqyawfmaf aqcawq-anr maershuir shuir-eu lof-aer, aqcawq khawf aqyawfmaf-anr maershuir shuir taef-a. Arlawq, Yaqkov maershuir shuir-euq jav yaf-eu mirnae aqyawf khawf maershuir bishuir-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvzaq 24 tiq nyiq smr. Khoermirnae zaqyo aqli-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer gawq-ir-eu lafkhoer, nyiq ghaq luf tiqshiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar taef-a. Smr ghaq luf oeq ghaq luf laer maqaer-a de. Nyiq ghaq aer ma. Aqbur tiq ghaq, aqli tiq ghaq, aqli tiq ghaq, aqbur tiq ghaq, nyiq ghaq khoer-aq tiq ghaq taef-aer pyeuflar-awr, nyiq shiq nyiq shaq khawf tiq shiq tiq shaq taef-aer pyeuflar taef-a laer, Leqbir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 18-anr tsaqtsov taq-awr nae aertaq tiqkawv lof-aer, Nawr nawq-euq zaqmiqzaq khardaef khoerkeuvni janrhaw haw-eu laer, aqyawf-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu zaqmiq aqbur-euq nermyawvni ghae-eu jeq maqpan khmq-a. Aermawf-aq, zaqmiq aqbur yawqghaq yawq-anr maqsheuq khmq-a laer aer mae. Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-anr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae zaqciq zaqcu-euq guiqlanq zanya-eu mae. การมีลูกหลานนั้นเป็นพระคุณของพระเจ้า Haeq khoerjeq, Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq laer aer-eu gar, ardanq bae-eu jeq aqjeq laer law-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq maqyaef maqyaef-aer keuvle-eu jeq maqjav. Yawqjeq navluf Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr, nyiq jeq tiqjeq, jawr paq-aer ghae-eu yaq-anr jawr paq-aer ghae-eu gar jawr ngae, za paq-aer ghae-eu jeq za-eu mae. Arlawq, dzoer paq-aer ghae-eu ghaq-anr yadzoer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqdir gaq nar, yawshaq khawf awqlar-awr, yawmyanr khawf kawrlar-euq mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr maershuir shuir-euq tsawrhaq aqcawq nae yabi shuir-eu mae. Deuq teumirnae maershuir taqshuir. Aqjeq mirnae aernar, nawr kawr yawmyav beugar nae maqngeur lawnmr-aq, aqcawq maershuir shuir-euq jeq jaev nar, aqcawq nae maershuir yabi shuir-eu mae. Nar dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer nga laer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae zaqciq zaqcu-eu guiqlanq zanya-eu mae. Arlawq, zaqciq zaqcu heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf mae laer, Jaceuq-eu sanqbof 127 deuvzaq 3 heulof-aer aertaq-euq mae. Hawsher, zaqdeuq-aq, Yaqve Miqyaer nae bif-eu jeqbir pyeuf-awr, zaq-euq jawrzar-euq arsiq-aq, mrpoeq lafsawq mae. Teumirnae zaq jawrle-eu heu-aq, Miqyaer-euq jeqbir pyeuf-awr, Miqyaer nae bif-euq mrpoeq lafsawq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae khoerjeq zaq jawr danqbae le mae de. Yaqkov zaq kharcuiv-eu 12 ghaq, 12 ghaq aer-a, 13 ghaq aer-awq. Zaqyo 12 ghaq, zaqmiq tiq ghaq laer narhaq-eu gar, oeq ghaq jawrle-euq garkawv arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 29 deuvzaq 31-anr nae tiq nyiq smr, Yaqve Miqyaer Leraq-anr maqgaq naeq-eu nga laer yamawr-awr, zaq-euq jawrzar pan-euq mae. Aerkhawf, Laqgeqlar-aq maqbaw aqma mae. Leraq zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq-awr nae aqyawf-anr Lurbeq laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Yaqve Miqyaer ngaq-euq shaqzanq-anr hawmawr-euq nga. Aqkar nar, ngaq-euq khaqdzerzaq ngaq-anr gaq taef-a. Khoernar, aqyawf zaq par tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq-awr nae aer-eu, Ngaq-anr maqgaq-eu garkawv Yaqve Miqyaer-anr gaq keuvler-awr, ngaq-anr zaqyo heughaq parbif naeqlaf-euq nga. Khoernar, aqyawf-anr Surmoq laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawf zaq par tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq par ciq-awr nae, aqyawf-anr Leqbir laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Ngar ngaq-euq khaqdzerzaq-anr zaqyo smr ghaq bawnaeq-euq mirnae, heupov-aq, ngaq-euq khaqdzerzaq ngaq-anr myanqlar taef-a. Aqyawf zaq par tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq par ciq-awr nae aer-eu, Nymq-mr ngar Yaqve Miqyaer-anr jaceuq ma. Khoermirnae, aqyawf-anr Yurdav laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf zaq baw-eu naqler-euq mae. Aqyawf laer aer-eu heu aqsur ghaq-anr aerlaf? Leraq, miqner, aqyuif ghaq lawr, miqner ghaq, miqner ghaq aqghaer maqmuiq. Yaqkov maqgaq, aerkhawf aqsur ghaq hawshaq gaq nga. Haleluya! De, nawr aqcawq lof-aer maqkeuv, aqcawq ghawqshaq maqgaq, aqcawq maqhaw nanr, aqcawq byaerdzae laf lawq-awr khawf, Miqyaer nawq-anr hawshaq gaq mae. De, Yaqkov maqgaq-eu mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer siqduq-awq. Miqner ler-aq arlawq, zaqyo oeq ghaq jawrle nga. Tiq ghaq sair tiq ghaq arlawq, tiq ghaq sair tiq ghaq jawrle-eu, ardanq bae ghaq Lurbeq laer kur-eu ghaq zaqyo laer aermawf nga. Aqyo laer-aq, aqyo laer sher. Aqyo laer myanrnaeq-awr nae, or, ngaq khaqdzerzaq ngaq-anr gaq taef-a. Aerkhawf aqyawf haeq heu mae noeqlaeq-eu, aqyawf khaqdzerzaq bi gaq le. Nawr noeqlaeq mae de, nawr yawmuiq janr-awr nae aqcawq bi gaq le laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer nawq-anr gaq-eu gar nuikhanr shir-awq. Nawr Miqyaer nawq-anr gaq gar nuikhanr shir nar, aqcawq bi gaq-eu jeq maqpov-ar, aqcawq gaq-eu jeq ma. Aqcawq gaq-eu jeq pov mirnae laeq-ir nya aer sher. Miqyaer gaq mae laer aer siqduq lan nar, nar aqyawf jawrle-euq taef-aer maqghaq-ir arlawq. Nyiq ghaq tiq ghaq par jawrle-aq, nyiq ghaq tiq ghaq jawrle-awr nae aqyawf-anr Smrmoq laer aernar, myanrnaeq-aq, Smrmoq laer aernar, narhaq-eu laer aermawf nga. Smrmoq hawr Sirmoq aqyawf tiq myanr-a de. Heqbyaer dawq-aq, Smrmoq hawr Sirmoq narhaq-eu maqngeur nar, gaq-eu laer aermawf nga. Teumirnae aqyawf-anr aqjeq laer kurnaeq paq nga. Ligaq arlawq, argaq arlawq, maqngeur nar linar laer laq, arhaq laer laq, nar, ok, aermawf-a, aerma, Kanchai laer ya kurnaeq nga. Kan aernar huq laer aermawf-a, fang arlawq. Teumirnae Ligaq laer kur ma, ok. Nar smr ghaq tiq ghaq par jawrle-awr nae Leqbir laer myanrnaeq nga. Leqbir aernar, ngaq-euq khaqdzerzaq ngaq-anr myanqlar taef-a, ngaq-euq dawqpae taef-aer jawr taef-a laer Aqmyanq laer kurnaeq, armyanq laer, myanqlar taef-a, ngaq-anr myanqlar taef-a. Ok, teumirnae aqyo, argaq, armyanq nar oeq ghaq tiq ghaq-a. Yurdav laer aer teu-aq jaceuq laer, arceuq laer myanrnaeq taef-a tov nar. Ok, teumirnae zaqyo oeq ghaq aqjeq jeq laer kur-a laer aqkaq dawq-anr nae, aqyo, argaq, armyanq hawr-eu arceuq jawrle nga arlawq. Arsaq saq ngae-aq, Miqner maqngeur nar ler-aq, nuima ghaqnaq za-eu lof dur-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar Miqyaer-anr jaceuq ma laer teumirnae ghaqnaq za-euq gar dur-a. Teumirnae heu-aq, yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer laer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae zaqciq zaqcu-euq guiqlanq zanya-eu mae. De, Jaceuq-eu deuvma 9 deuvzaq 18 aer-eu, Miqyaer shaqzaq zanqzaq-anr maqngaer byov naeq-aer, irshaqzaq nae noeqtmq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir byovtsaev-eu gar maqbi keuv-a. Nawr, Miqner ler-aq lof-aer nuinyir nyir-eu lawmsiq, aqda ngaq-anr maqgaq, aqma ngaq-anr maqgaq, saqlaq ngaq-anr maqgaq, aqcawq-anr gaq tsaev-a laer noeq nar, siqnya, Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer ngae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer aerkhof naeqlaf de. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer shaqzaq zanqzaq-anr, nawr nuima lafkhoer shaqzanq aqjeq mrlan hawrkhawf ni Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Jaceuq-eu sanqbof 127 deuvzaq 3 tiqkawv lof-aer, hawsher, zaqdeuq-aq, Ya'we Miqyaer nae bif-eu jeqbir pyeuf-awr, zaq-euq jawrzar-euq arsiq-aq, mrpoeq lafsawq mae. De teumirnae, zaq yawqghaq navluf yawpoeq yawlawq mae de. Nawr, zawqjir yawpyav yawshav ghae-awr, aqda maqjawr, aqma shir, aqjox-aer doer aqjox dzaq law hawrkhawf, nawr-aq maqyaef maqyaef maqngeur-a. Miqyaer nae tsaqtsov-awr nae bidaef le-awr daefluf-eu mae. De teumirnae taqdaef cawv Miqyaer-euq guiqlanq noeqmawr lar-awr nae, nawr daefluf-a yawpoeq ma laer teumirnae, zaq tiq ghaq-iq maqhaw teq khmq-a, yaeqbawq-aer maqjanr khmq-a arlawq. Yaqkov-euq zaq ardanqbae ghaq jeq-a laer, aqyo, Lurboeq, nyiq ghaq tiq ghaq jeq-a laer, arnaq, naqbawr arlawq, smrmoq arlawq, nar smr ghaq tiq ghaq, armyanq, Leqbir, oeq ghaq tiq ghaq jeq-a laer, arceuq, Yurdav arlawq de. Hae, heu toeqmaeq-eu navsmr-aq, เป็นเงาในพระคัมภีร์ Yaqkov-aq Yeqsur aermawf-aq, Yeqsur aqyawf-euq miqshuif povle-aq de. Ler-aq nga laer mae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Miqner-aq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr toeqmaeq mawf-a. Nar, Laqgeqlar-aq Kalizaq armur. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khawf gaq mae. Nar, Kalizaq armur-anr yawkhav-aer gaq-a. Aqmeq. Maqmuiq-eu dzerdzaq-anr maqngeur de, yawmuiq dzerdzaq-anr heu-aq, toeqmaeq-eu arbar nga. Arlawq, haeqnymr pov-aq, Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-eu, ยาโคบแต่งงานและมีลูก heugar nae dzawgeuf-eu jeq tiq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq maqyaer maryaef-aer keuvle-eu jeq maqjav. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญสำหรับคนของพระเจ้า Nyiq, jawr paq-aer ghae-eu yamq-anr jawr paq-aer ghae-eu gar jawr ngae, za paq-aer ghae-eu jeq-anr za-eu mae. เมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลา ก็จะได้ในสิ่งที่ควรได้ Smr jeq dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir gaq nar, yawshaq khawf awqlar-awr, yawmyanr khawf kawrlar-eu mae. ถ้ารักจริง เรื่องยากและนาน กลายเป็นเรื่องง่ายและเร็ว Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr maershuir shuir-euq tsawrhaq aqcawq nae yabi shuir-eu mae. คนที่หลอกคนอื่นก็จะถูกคนอื่นหลอกด้วย Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae zaqciq zaqcu-eu guiqlanq zanya-eu mae. การมีลูกนั้นได้นั้นเป็นพระคุณของพระเจ้า Aer, myavnuiv nuiv taeq-awr uqduq tanqnymr-anr guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-euq garkawv-anr nae ya dzawgeuf-eu ma. Teumirnae Aqda-or, haeq-eu gar jawr-eu tiqghaq nav Yaqkov lof-aer gaq-eu jeq, Miqyaer gaq-eu jeq shardawv naeqlaf-awr nae, shiqshaq taf-eu jeq-anr gaqnya dzaeqlar, cawq-anr gaqnya dzaeqlar, miqsawr yawzaq aqbur aqli garkawv ghovshaw-awr nae jantsaq nya larni, Aqda-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf cawqbaw-awr, zaqmiq zaqyo jeuqle ovle zaqciq zaqcu guiqlanq bifmawf-eu bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq, pu hawmawr-eu jeq-anr navmaqtser, dzaw sawr-eu jeq-anr navmaqtser, aqcawq mr-eu shar-eu lof-aer, zanrtaq khoftaq jav-eu lof-aer navmaqtser-a, nawq-eu dawq aqjox maeqtaq nga laer cantae-awr nae, nawq-eu guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeufnya ni cawba naeqlaf lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.